Minista wa urimi na ndithia Mithika Linturi natongeretie maabisa ba thirikari imwe kwa imwe mwanka kauntini ya Kajiado kenda kuthikira mathina jaria jagukurukirwa ni arithi. Akiaria, Linturi naugite nkoro yawe ni ikuritwa mono kuumania na kinyamara kiria arithi babaingi bagukurukira, o ndi mpara yonekete kinya kuremera ndithia imwe kinya igita uturo. Kiri ndiunga iji, Linturi natumiritie thirikari ni kethirwa ikiruguria mubango jwa kunyuithwa utethio kana gukinyithia utethio kiri kaunti 13 iria irumiri anene ni mpanga ya mpara. Muthenya jwa narua, minista wa urimi na ndithia Mithika Linturi nawikinyitie nturene ya Sangiloni kauntini ya Kajiado, na aramukiri ni ngavana wa kaunti iji Joseph Ole Lenku, riunga iji iri kwona uria mpara yitite na mbere utema akari ntame, utiira kinya ndithia ikuite, nikenda bacoera ntaira ya kurwa na mpara iji. Wacha nishukuru gavana wetu kwa kutualika hapa na kututembeza hapa Kajiado ili kuweza kujionea hali ya ukame na ile hasara nyinyi watu wa hapa mliopata sababu ya kufa kwa mifugo, na pia tuweze kutembea kuweza kuelewa hali ya maisha hata pia ya watu vile yalivyo, sababu sisi tukiwa viongozi wa nchi hii, na kama mimi na PS wangu hapa Bwana Kimtai, tumepewa amri na rais wetu Mheshimiwa William Ruto tufike hapa kwa haraka sana, tuweze kutembea nanyi na tuweze kuelewa ni shida gani mlionayo, ili tukirudi ofisi leo jioni tuweze kumfahamisha ya kwamba ile shida iliyo hapa, na pia tumpe maoni ya vile hii shida inaweza kushughulikiwa. Akiaria, Linturi naugite thirikari niitikiritie mubango jwa kuura ng'ombe iria inyilikite ni mpara na kuthinjwa kiri kithinjirone kiayo KMC ya uria atongeria ba kaunti iji bendekethetie, na nontu buu Rais Mukathe Daktari William Samoei Ruto naritite watho kiri Treasury kurita mbeca mung'ana jwa milioni 350 cia kwambiriria mubango juu. Ni maoni twa kukuja na kubadilishana na watu. Na wakati tulipoongea na nyinyi, suluhisho moja ambayo ilisuggestiwa na viongozi wenu hapa ni kwamba mambo ya livestock offtake, ng'ombe ya offtake program ni muhimu sana kuweza kuwasaidia nyinyi. Nataka kusema, tukirudi kupanga mambo ya vile tutaweza kufanya mambo mengi kubwa zaidi, serikali ama rais ameamrisha Treasury imetoa pesa ya kuanzisha hiyo program ya offtake, shilingi milioni 350 kwa KMC kuweza kununua hizi ng'ombe zenu hizo mnasemea. Nkuruki ni wite rwang'i rwa kurwa na mpara nthigurune ni ruritite watho ati nyama cia ng'ombe iria ikaurwa ni KMC ciathinjwa ikanenkerwa akari baria betite na mbere kurumirwa ni mpara. Na katika hii 350 million, sababu nilisikia mkisema kuna zile, kuna weight inasemekana, through the National Management and Drought Agency, ile ng'ombe inaenda kufa ama ile ina uzito wa kutosha, bora iko na nyama mzuri, inaweza kukuliwa, pia itachinjiwa hapo, na hawa wajaribu na wasaidie kupeana hiyo nyama kwa familia zile zimeweza kuathirika. Kwa hivyo KMC before end of week watakuwa wananunua ng'ombe, na msijali, tutahakikisha ya kwamba by the time we exhaust hiyo, sababu tutakuwa tumepeana report sawasawa, I think tutakuwa tumepata direction ya vile tutaendelea ama pesa ile itaweza kuongezeka. Nkiripotera Weru TV, mbitawa Marion Karugi wa Kinyua.